Zbyszek! Zbychu! Co ty jeszcze tutaj śpisz? A, Czemu tak długo śpisz? A peta nie chcesz? tak. Chcesz peta? To ja ci dam peta. He, ja mu na sztukę. Bo on spalił, nie chciał się wstawić. Masz? Ognia masz? Nie masz pewnie, nie? Masz? O super, kurwa. Ile ty już tu leżysz, ej? No byłem wcześniej. Komar. Komar ci się w głowę, ej, weź go zabij. Naprawdę. Dobra, mam. Dobrze zagrane, chuj. Teraz godzina jest była. A nie wiem. Późno. No ile, która jest godzina? Nie wiem, nie widzę. 13:29. No to jeszcze trochę poleżę i wstaję. Wy coś działeś czy nie? No już trochę. Szkoda. Gdzie kurwa się nachlałem, to gdzie będę, wiesz, łaził, nie? No jak?